Hola, bienvenidos al Tractor Gris. ¿Quieren ustedes algo para beber? Sí, voy a tomar un Dr. Pepper. Voy a tomar uno también. Voy a tomar una Coca-Cola. Algo con sus bebidos. Aquí están sus bebidos. ¿Quieren algo más? ¿Qué son sus apetitos? Tenemos nachos y fajitas y burritos. ¿Qué está en los nachos? Nacho de queso y carne y jalapeños. Me gustan nachos con queso. Me gusta lo mismo. Quiero un burrito de pollo con queso. Voy a abstener a los pepinos para usted. Sí. Nacho. ¿Puede tener otro Dr. Pepper? Uno a Dr. Pepper. ¿Quiere otra Coca-Cola? Yo sí, quisiera una receta. Voy a buscarlo ¿Cuánto tiempo hace que cocina la comida? en unos 10 momentos. Sí. Sí, señor. Sí, señor. Aquí está su comida. ¿Quién pide el burrito? Sí, lo ordeno el burrito. Me parece delicioso. Excelente. Tiene los nachos con queso. Tiene sus nachos también. Gracias. Eso es lo que tenemos para usted. Estos me parecen tan deliciosos. ¿Cómo es la de todos? Incredible, los nachos son deliciosos. Quiero la receta. Le Diego el chef para usted. Grosero. Mucho grosero. Grosero. ¿Por qué? Todos vamos a comer un pedazo de pastel de chocolate. Compra la comida. Los de Belvo. Espero que este pastel es delicioso. Aquí está su pastel. Gracias y nos trae la cuenta. Gracias con la cuenta en un momento. Sí.